Kto jest lepszy, JIT czy Cupcake? Co to w ogóle za matchup? Oczywiście, że JIT. Potem mamy Birdman, Daddy Yankee. Nieważne, i tak prędzej czy później odpadną. Childish Gambino kontra Twista i tutaj sobie polecimy w... No patrząc overall, no to myślę, że lepszą muzykę robi Childish Gambino, ale nie jestem fanem zarówno jednego, jak i drugiego. Kid Cudi czy Nas, tutaj oczywiście musi być to Nas. Potem Uzi Eve. Uzi. The Bread kontra Kid Laroi. Nie wiem, kto to jest The Bread, więc niech będzie Kid Laroi. Potem mamy JIT Gang. Aha. Drugi raz JIT. Nie wiem po co drugi raz, ale nieważne. Dobra. Kendrick Lamar, AZ. AZ mocny gracz, ale to musi być oczywiście K-Dot. Potem JIT oczywiście wygrywa z Birdmanem bez dwóch zdań. Nas wciąga dupą Childisha Gambino. Potem mamy Lil Uzi Vert kontra Kid Laroi i tutaj sobie polecimy oczywiście w Uziego. JIT kontra Kendrick. JIT kontra Nas. Uzi kontra Kendrick. Oczywiście, że Kendrick. I Nas kontra Kendrick. Kendrick.